orí mi gbè mí kó o má padà lẹ́yìn mi. Borí bá gbé ni a dàbí idán, bí ṣẹ̀dá bá gbé ni a dàbí òògùn. Orí ló gbé ọba tó fi dádé owó, orí ló gbé ìjòyè tó fi tẹ̀pá lẹ̀kẹ̀, orí ń ló gbé bọ̀rọ̀kìnní tó fi dágbádá tí tanná yinrin. Orí ní gbéni tá a fi lówó lọ́wọ́, orí ní gbéni tá a fi bímọ lémọ. Òǹṣòwò tó ṣòwò jèrè, orí ló gbèrú wọn. Orí mi gbè mí kó o má padà lẹ́yìn mi. Orí dákun má dààmú mi. Orí ní dààmú ọlọ́run tó wò kì í ṣajákájá. Ẹni orí dààmú kì í rèrè ọjà jẹ. Àgbẹ̀ tó rí dààmú arokoroko kò ní rí ohun mú délé. Ọdẹ tó rí bá ń dààmú adẹgbódẹgbó kò ní rí nǹkan kan. Bẹ́ẹ̀ bá rárìnrìn àjò tó rí ń dààmú bó ti lọ náà ni ó ti bọ̀ lọ́wọ́ òfo. Orí mi gbè mí má jẹ́ rìnrìn àjò òfo. Orí ní kó ni yọ lọ́jọ́ ibi, ẹni orí yọ ó dilé. Orí ní gbani lọ́wọ́ ìkẹ́kùn àwọn pẹyẹpẹyẹ. Àfojúfẹ́ni má fọkàn fẹ́ni. Ìka ènìyàn tí fẹ̀jẹ̀ dúdú sínú ti tọ́ funfun síta. Orí mi gbè mí jẹ́ kí n rájé náà. Borí bá gbé ni ajé á wọlé ẹni abánigbé títí. Orí mi gbè mí kó o ṣàmì lẹ́ṣà sọ́dọ̀ àwọn olóríire.